ما رانيش عارف علاش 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 علاش. ما رانيش عارف علاش، ما رانيش عارف علاش، ما رانيش عارف علاش في بلادنا في الجزائر والو ما يحكم، والو ما يشد ثما. في بلادنا même le Coca Cola. Partout dans le monde, في الدنيا كاملة, tous les peuples كاع يقول لك quand on coule, on arrive au fond, نعاودو نطلعو. حنايا حبطنا حتى لتحت ورانا نحفرو. Alors كاين الناس اللي يقولوا c'est depuis les événements هادو تاع 88. الاخرين يقول لك من 62 اللي بدات. وهذوك اللي يحبوا يخدموا المخ تاعهم بزاف يقول لك non non هذه جاية من les événements تاع 49 هذوك، la crise de 49. الاخرين يقول لك non c'est le mouvement nationaliste من les années 20. انا نقول لكم ça a toujours été comme ça. من بكري depuis la préhistoire déjà. واقيلا je pense d'ailleurs les Algériens اللي هردو كاع les dinosaures هذوك هردوهم. قال لك زعما c'est les cataclysmes، c'est les Algériens. Un dinosaure دين يما حكم دين بابا. من نهار اللي بدات la civilisation الثقافة في الدنيا، à l'époque déjà des Mésopotamiens, la Mésopotamie, جواه la Syrie هذوك العراق tout ça, il y a 4000 ans قبل العرب. C'est une invention récente العرب de toute façon. Déjà في الوقت هذاك تاع la Mésopotamie, la civilisation égyptienne, la civilisation grecque, كاع autour de la Méditerranée كانوا يديروا des villes، كانوا يخدموا la sculpture, la peinture, ils ont inventé la musique، داروا كلشي. حنايا والو، مانيش عارف علاش من عند ربي. نهار كانوا les Égyptiens كانوا يديروا les pyramides ويديروا les sculptures و l'écriture et tout ça، حنا les Berbères تاع الوقت هذاك nos ancêtres يروحوا pourtant قراب علينا، mais ils sont frontaliers، يروحوا قدام la frontière بالكو بلا يماكم la civilisation تاعكم ما تدخل هنا عندنا. حنا on est réfractaires au progrès, c'est génétique. Des fois, à chaque fois qu'on a été colonisé, هذوك اللي يجيو يخليو تما شوية تاع ال progrès تاعهم هذاك. كي يجي رايح يا درفد ال progrès تاعك وطبقها يا مشي. رفد ال bagage هناك الحو. ومن بعد جاونا les Phéniciens، الفينيقيون. نهار جاو les Phéniciens، على بالكم في الوقت هذاك les Phéniciens c'était des grands voyageurs، كانوا يروحوا dans toute la Méditerranée ويديروا des villes ثما ويديروا des comptoirs commerciaux et culturels partout. وين راحوا مشات لحقت عندنا والو. Alors les Phéniciens هذوك يجيو هكذا من البعيد، يجيو في هذوك البوابر تاعهم هذوك مع les galériens هذوك. وين لحقوا la frontière يشوفوا هكذا la frontière تاع الجزائر في تونس، داروا Carthage تما. Mais حنايا غير تبدا الجزائر. Alors يلحقوا في les criques تما في les plages هذوك في البحر بالبوابر تاعهم. Ô peuple, le salut sur vous. Nous sommes venus faire des échanges avec vous, installer des villes et des cultures pour faire des échanges et faire du commerce. والاخرين يقولوا اش تربوا حياتي والدي الحمد لله. اش هذاك يحوتي واكي الحوش بلي قرمان كاش. نا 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 انا جينا عندكم باش نديروا معاكم des échanges اخر. الهونا البو انا حوايج عليهم. Alors les Phéniciens خرجناهم ومن بعد جاو les Romains. Les Romains هذوك هبلناهم. Alors les Romains على بالكم les Romains ils sont disciplinés. L'armée تاع César هذوك عندهم اللبسه تاعهم هذيك و ils sont bien armés les chars tout ça يجيو Ave César و les Berbères هذاك يا دري ماذا داني ودي هذا انا هنا دري يما انا يصير بيبا ذاك يا Alors les Romains, les lances, les arcs et tout ça, des armements modernes de l'époque. Les Berbères, des fois, c'est chouchani goyal. هذا عديون ما كانش على الفلسطين. تسجني. Les Romains هذوك هبلناهم. هبلناهم. Alors toute la journée les batailles هذوك مع les Berbères تاع الوقت هذاك les Romains نهار كامل la bataille tout ça. و des fois على بالك les Berbères تاع بكري حنا les Berbères هذوك هاك الرش des fois تفضل berbère هذيك رشيون Romain ذاك يعظوا منا surtout ما خلاه يقول راك Alors des fois tu vois un Romain كان يلحو يسطرانيون berbère كذا. Alors les Romains كي شافوا هكذاك ils voulaient زعما faire la technique تاع les Berbères هما ثاني يعظوا منايا. Mais les Berbères ils sont malins راحوا طلصوا روحهم كاع بزيت قبايل هنايا. كيف يقدروا عن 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 à chaque fois طق ديما الباطل طابي هبلوهم. Alors في الليله au crépuscule à la fin de la journée les guerriers romains كاع هذوك عيانين هكذا il faut aller dormir باش هكذاك la bataille elle reprend le lendemain. Alors les Romains يروحوا لل campement تاعهم يروحوا يستعفاو يروحوا يرقدوا ثما و les Berbères يجيو لهم فوق les collines هذوك au-dessus du campement. هذا بلادني ما تصم. إلى ما أشو ربي شعب قولي السلتوني الحوحافي أنا toujours debout. Alors toute la nuit تكسروني. De toute façon on est toujours en forme, alors pas de problème. Alors des fois il y a une grande armée romaine كنيا ويروحوا يصدموا على une petite tribu berbère ويحقروهم هكذاك parce qu'ils sont plus nombreux ومن بعد يغلبوهم و les Berbères يروحوا هكا كيما جوليوس سيزاريس. ها التحقير هذا ها التحقير يما يماك هارجو كان هارجو كان هارجو كان ثم ديال الجيكرتا هارجو كان ديال الجيكرتا عندك يما يماك. هذول مع العشية هذيك يا جيكرتا qui arrive la tribu. وجوليوس سيزاريس هتحكر يماك يماك هذا انا بلادني يمامي. هاد والله كي دفع ذاك اللي العرب تيرانوس. هاك تكسر جدم باباك. هاي رنكس. Alors les Romains هذوك خرجناهم وجاو العرب هذوك حشوها لنا. حشوها لنا parce que جايين من الصحراء وحنا الصحراء. Et en plus ils sont malins جايين d'abord لتحت الصحراء، بداو يتخلطوا معانا شوية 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 حتى اليوم ما على بالنا شكون حنا وشكون هما. ومن بعد جاو les Espagnols، راحوا dans quelques villes هكذاك. Les Espagnols هذوك ils n'ont même pas eu le temps de faire الرناديب، hop رحنا عيطنا les Turcs وخرجناهم برا مع بعض. و les Turcs هذوك جاو يعاونونا parce que les musulmans جاو يعاونونا، ومن بعد عجبهم الحال. عجبتني الحال هنا اللي المرتاح، وقال لك نريحو، وصابوني كروشاو في طنوها. طنوها تعرفوا طنوها c'est les amarres هذوك. Alors كروشاو في طنوها ثما قعدوا les Turcs. هم من بعد les Turcs هذوك هل هنا دنيا مرحبا خرجناهم. هم من بعد جاو les Français، در السماطه les Français هبلناهم هذوك ثاني غير بالسماطه، واحد 14,000 guerres درنا لهم. À la fin درنا لهم كي guerre كبيرة وقلنا لهم نديو l'indépendance. اللي هذوك قالوا لنا نعطيو لكم l'indépendance ونريحو هنا معاكم on va faire des échanges ça. ها ويت l'indépendance ارحو. Alors خرجنا les Français خرجناهم. ومن بعد بدينا نستناو شكون اللي يجي. استنينا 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 ما كاش. Eh ben puisque c'est comme ça نخرجوا les Algériens. هيا برا الحوم. لا برافو راكم كاع هنايا وانا معاكم. ونهار يقعد un seul Algérien في البلاد يشوف à droite ما كان حتى واحد، à gauche ما كان حتى واحد، يخرج روحه ولا كملت هكذا. Le jour ça va arriver, il va y avoir 27 millions d'Algériens هنا في فرنسا. Mais تهردت على فرنسا، بدات déjà ça a commencé، mais تهردت نزبلوها كاع فرنسا هذه. Oui نزبلوها ناكلوها. ومن بعد les Français بشوية بشوية يهربوا يروحوا للجزائر. ما كان حتى واحد يصطليو ثما ويردوا البلاد هذيك هايلة هكذا الشعب. ومن بعد temps en temps حنا نروحوا للجزائر باش كشما immigration clandestine ثما. C'est vrai parce que هنايا على بالكم كي يكونوا غير حنايا la tour Eiffel هذيك تولي بلاطو الكراطون يسكنوا فيها لداخل تمايا. La Seine تولي واد الحراش direct. Alors de temps en temps نروحو نيميغريو clandestinement لهيك في الجزائر، و la police تاع فرنسا في الجزائر ils t'expulsent. Retourne en France نهاربوك. Ça a déjà commencé, hein. Déjà après les élections تاع 91 هادو، ديسمبر 91، غير سمعوا الناس le FIS خرج، هاي ما ترويح. ترويح. Alors الناس بداو يهربوا، كان اللي بداو يهربوا، d'abord هذوك اللي داروا لنا في الاخر les dinosaures هذوك هما اللي هربوا les premiers. C'était les premiers. الناس بداو يسمعوا les résultats نهار les élections، غير يسمعوا le FIS ربح هنا، le FIS ربح هنا، le FIS ربح هنا. غدوه من داك les Algériens تهردت. كاين واحد كان dans un jardin public، كان يقول لصاحبته: oh tu sais ياسمينة، je t'aime، tu sais، انايا pour moi la femme c'est l'avenir. واسمع في la radio ال FIS gagné، قال لها c'est l'avenir en noir. ادخلي دارنا لكم. Alors في الوقت هذاك ما كانوش ils avaient pas encore annulé le deuxième tour هذاك. Alors الناس عندهم، قال لك عندنا 15 jours نريسبيريو et après c'est le rideau noir اللي يطيح، ما على بالناش واش يصرا. ce qui fait الناس هذوك اللي يحبوا يشربوا الشراب بزاف بداو يستوكيو في الدار. هذوك اللي يحبوا يغنيو pendant 15 jours هما، وهذوك اللي يشطحوا، اللي يحبوا الشطيح، نهار كامل تلقاهم برا، البنات، الدراري، tout ça، يروح الخدمة باش يطيح pour prendre des réserves، يطلع في البيس او يخدم. Pour prendre des réserves. Les jeunes, même les jeunes ولاو خافوا après le deuxième tour ils vont interdire برك الزواج نحيوه. ولاو يتزوجوا rapidement en urgence. طازة حتى تشوف une ambulance، واحد يتزوج برك c'est tout. ها كاين الاخرين اللي عندهم البنات بزاف في الدار، allez hop 15 يوم، عندي 15 يوم باش نليكيدي les stocks. والاخرين بداو يهربوا les consulats، les ambassades، c'était la folie تما في الجزائر. Toutes les même تاع البيران هذيك هجموا عليها. انا je me souviens واحد النهار حكاو لي، قال لك le consul général des États-Unis d'Amérique جا داخل les toilettes تاعو في دارو، glory glory hallelujah، glory glory hallelujah، glory glory hallelujah. خرجوا له 5 passeports من la cuvette هذه، 5 passeports، les passeports تاع الجزائر على بالكم شلاضه بلا فوطو هذه. وال consul تاع فرنسا يسكن في 5 étage، حل الطاقة تاعو باش يتبوحر شويه، خرجوا له 10 باسبورات، des visas s'il vous plaît، des visas. Alors انا في الوقت هذاك j'étais رحت لتما الاخر هذاك الاخر، alors رحت لتما les consulats c'était la folie. واحد les queues 4 5 kilomètres de queue 24 heures sur 24. الناس راقدين 5 ايام، 6 ايام، 7 ايام، هما قاعدين تما في les queues دايرين la queue des jours des jours، تلقاهم تما راقدين في الليل، كاين اللي قاعدين، كاين اللي واقفين، des queues énormes رايحين هكذا. وفي les queues هذوك تلقاو كل نوع من بنادم، كاين الدراري، العجايز، الكبار، كاين الخشان، كاين المهابل، كاين المراض، les espions، les dinosaures، les tyrannosaures، les brontosaures، les طنوهوزور، كاع راهم ثما. كاين même des intégristes تلقاهم دايرين la queue، حبوا يهربوا من البلاد على خاطر ils trouvent que l'intégrisme algérien il est trop fort même ليهم هما. هذا كاين les exilés politiques، les exilés poétiques، الكباش تاع الجزائر حبوا يميغريو l'Australie، كل نوع من بنادم تلقاوه ثماتيك. هذا انا قاعد ثما. 7 ايام و7 ليالي وانا تماتيك. هذا رانا avancer هكذا في الليل وفي النهار واقفين et on avance. Alors de temps en temps نشريو المرقاز، على خاطر كاين une autre queue تاع الناس اللي يطيبوا المرقاز تما. C'est une queue هذوك يطيبوا المرقاز للناس اللي راهم يستناو الفيزا. وكاين ثاني une troisième queue، هذوك يطيبوا des sandwichs لهذوك اللي يطيبوا المرقاز، على خاطر هما ما ياكلوش المرقاز تاعهم هذاك. Alors ça avance، ça avance هكذا، ça avance. هذه تاع la queue فكرتني في وحده، فكرتني في وحده. هذه تاع la queue هذه، واحد قال لك واحد النهار في واحد الحانوت، هذا الناس depuis 4 du matin هم دايرين la queue، هم دايرين la queue، هم يستناو. كاين حانوت ثما مانيش عارف سمعوا بحاجه. على بالكم حنا في الجزائر avec les pénuries، conditionnement، 30 ans conditionnement، واحد يكون قاعد في دارو هم جابوا الفرماج. Il est parabolé، on est devenu parabolé، النيف تاعنا parabolé هذا يحكم. Ce qui fait الناس سمعوا بلي كاين حاجة تما، دايرين la queue جوايا 9 تاع الصباح هكا، 9:30. Y a un type qui vient، واحد un petit هكذا جاي او جا هكذا، راحوا tête de queue. وهذاك اللي كانوا tête de queue قال له: وين راك رايح؟ وين؟ يا عفا ايا هيا اعطي الريح لرجليك ايا لا سينا. Alors chaque fois يرميوه، كل واحد يرميه اللور، كل واحد يرميه اللور. كي لحق à la fin عاود جا داخل، عاود جا صدم ولا حكم، قالوا ما حبيتش فهمت مشينا على جدك. عاودوا رماوه اللور. La troisième fois جا en tête de queue ثم ال magasin، قال لهم: eh ben puisque c'est comme ça، بلا ربي ما نحل الحانوت. هذا قلت لكم انا كنت داير la queue ثما et on avançait هكذا، on avançait، on avançait. De temps en temps كاين واحد، كاين même ثما الناس des fois ils n'ont pas besoin de visa، بصح يا خويا يلزم la queue. Ils sont conditionnés depuis 30 ans. Le conditionnement هذاك يجي من الحانوت، par exemple il vient du magasin، يشوف une queue ايه يروح يكالي روحو يسميهو الشو ثما. Qu'est-ce que vous voulez؟ Là c'est comme le chien de Pavlov هذاك، غير يشوف une queue، il a la queue dans la tête. Alors قلت لكم انا كنت نتمشى هكذا، on avançait، كي قريب au moment on est arrivé تما البيرو هذاك تاع les visas، قريب ما نوصلوا، il restait quelques personnes تما. كاين واحد تما devant nous، واحد انا رجع هكذا من هذوك ال gens هذاك هذوك اللي يعسوا رواحهم، هذوك ils contrôlent tout جبال. لابس واحد ال costume، ال costume هذاك tellement il est droit ما يلبسوش، يدخل فيه هكذا، يدخل فيه سلم ويدخل داخل. دار واحد brushing، يصير فيها brushing، هذاك ال brushing قعد 4 ايام عند الكوافر باش يديرو. C'est pas un brushing، c'est de la soudure à l'arc. هذا كانت عنده une valise diplomatique، صباط يشعل هكذا، وكان ثما. على بالكم c'est le genre هذاك حدك وحدي، à chacun ses limites، ما يهضر مع حتى واحد. D'ailleurs باش الناس pour que les gens ne le touchent pas، il s'est parfumé à la bombe lacrymogène باش واحد ما يقربو. Alors حنايا الاخرين كاع في la queue، ايه au bout de 5 6 jours ايه ولاد فاميليا ثما، ايه les familiarités، كاين même اللي تزوجوا ثما. Ah oui. Alors حنايا on était là نتعاونوا، on s'échangeait des tuyaux، نعطيك tuyau انت تعطيني tuyau. وهو الاخر هذاك والو rien، قاعد غير هكذا ويتمشى toujours impeccable هكذا et tout. De temps en temps برك. يخرج كلمة juste quand il y a une poussée هكذاك la queue هذيك une poussée. على بالكم حنا les poussées démographiques هذوك هذا. Alors dès qu'il y a une poussée, quelqu'un le pousse هكذا ويدور يقول لهم يا بشوية يا الخاوه، اخي الشعب يا اخي تنكروا يا ترباو شويه. Qu'est-ce que c'est que ça؟ Mais vraiment انتوما ماشي شعب، انتوما غاشي. معناتها بالفرنساويه vous n'êtes pas un peuple, vous êtes un gâchis. Alors à un moment donné, ils l'ont poussé trop fort هكذا، طبعه بزاف، هو راح هكذا ودار قالوا بشوية يا اخي، اخي حمير، اخي كباش يا اخي، ترباو راكم في السفارة هنايا ما راكمش في Corée. انتوما زعما الشعب درتو 7 سنين قرة با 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 با. هذا il y avait un jeune derrière lui قال له يا امشي انت يا بركة ما تربب علينا مصباح وانت تا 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 يا خلينا tranquille. Alors le gars هذاك دار عنده قال له tu me parles pas comme ça. Tu me parles pas comme ça, tu ne sais pas qui je suis. وهذاك ال jeune شاف فيه وقال له qui tu suis؟ Qui tu suis؟ Tu crois qu'il y a que toi qui suis-je؟ Mais on est tous des suis-je. Moi aussi je suis un suis-je. Qu'est-ce qu'il croit؟ Qu'est-ce qu'il croit؟ Même هذاك اللي راه يطيب المركز راه يشويش. Alors la queue هذيك elle avançait toujours ولحقنا داخل ال bureau le préposé la préposée تاع les visas. كاين بيرو ثما un guichet، كاين واحد المدامه ثما مورا البيرو هذاك، واحد المدامه عندها هذه كيما تاع الدجاجة هذاك ما عجوزها، ما ديروش les projets. Alors le suis-je هذاك غير وصل للبيرو هذاك la préposée هذيك تاع les visas، حط لها ال dossier ثما، واحد ال dossier هكذا يوزن واحد 2 كيلو، حط ال dossier هذاك ثما، والاخرى رفدت هذاك ال dossier وجات رايحة ريك تاك ريكا تيك ريكا تيكا تيكا تا ريكا تيكا تيكا تا ريك ريك ريكا تا. وهو pendant ce temps-là هي راحت وقعت تما Allons enfants de la patrie, les gloire est arrivée. والاخرى ولات راك avec le dossier، حطت له ال dossier تاعو قالت له Monsieur, nous sommes désolés, mais votre demande de visa est refusée. الاخر شاف فيها قال لها Mais Madame la France, je ne comprends pas du tout ce refusement. Mais vous vous trompez. Mon dossier, il est impossible, tu penses le contraire. Il faut le revoir constitutionnellement. Si c'est possible d'aborder le paysage. Je suis un honnête citoyen algérien, démocratique et populaire. Je demande juste un visa de 36 mois pour aller visiter le musée du livre, du Louvre à Barbès-Rochechouart. Alors pourquoi ce refusement? Pourquoi ce refusage? Alors, écoutez, s'il vous plaît, Votre visa a été refusé, veuillez vous mettre de côté et laisser passer les autres. قال لها ah, tu me parles pas comme ça يا ربك. Tu me parles pas comme ça يا ربك. Tu me parles pas comme ça, je suis un Algérien, madame, j'ai les nerfs qui sont couchés, ils vont se réveiller. Alors, écoutez, s'il vous plaît, vous allez vous mettre de côté ou j'appelle un agent. Voilà. Alors là, eh ben, أنا نقول لك نادين بابك. بابك. Et en plus de ça, maintenant le visa il tombe, il tombe. Tout de suite il tombe le visa. Tout de suite il tombe le visa. Qu'est-ce que tu crois? Qu'est-ce que tu crois? Qu'est-ce que tu crois? Tu crois que tu vas faire la loi dans le pays des Arabes à Poitiers? Maintenant, le visa, il tombe du ciel ou de la terre et il tombe. Tu aimes ou tu détestes? Il tombe. Alors, écoutez, si vous continuez comme ça, ça va aller très mal pour vous, je vais signaler votre nom et vous n'aurez plus jamais de visa et vous ne mettrez jamais les pieds en France. Voilà. Alors là, celle-là, elle leur a dit de dormir. Eh, celle-là, elle leur a dit de dormir. هذه قالت لهم رقدوا. Toi, tu as les pieds en Algérie وانا ما نديرش الركايبي في فرنسا. صرت عندي فرنسا نحطها تما. Mais vraiment, madame, avec vous, il n'y a pas un endroit où un oiseau peut faire la sieste. Hein? Et puis d'abord, je veux parler directement avec l'ambassadeur. Je ne veux pas parler avec des sous-titres. Alors, l'autre, حكم التليفون, monsieur les agents, monsieur les agents, monsieur les agents, vite, vite, vite. Alors les agents هذوك جاو صدمين صدموا عليه وهو بدا يتضارب معاهم. يا ce moment-là تقلب دار عندنا وقال لنا ها يا الخوا، ها ما يا الخوا، تحيا الجزائر. واش تخليهم يحقرونا هنا في بلادنا؟ هيا الهجوم، هيا الهجوم، vive l'Algérie indépendante. En avant, قسما بالنازلات الماحقات والدماء الزاكية الطائرات والبلود شامخات شامخات. هذا بدا يضرب هكذاك، les agents يجبدوه هو يجبد، بدا يضرب معاهم. Le brushing تاعو هذاك طاح. Le nœud papillon راه طار في السما. La valise diplomatique تحلت طاحوا منها 3 sandwichs مرقاز. وداوها les agents. Alors انا عطاوني الفيزا وجيت لهنايا، جيت هنا لفرنسا. Alors جيت طالع في Air Algérie، جيت طالع في Air Algérie هكذا، وجيت حابط هنا في اورلي. النهار اللي جيت حابط في اورلي par hasard هذاك النهار c'était le mardi gras تاع Pâques هذاك، ولقيت كاع الناس هنا في فرنسا لابسين les masques tout ça. Alors جيت داخل انا دخلتها معاهم انا ثانيك. Allez en avant، انا ثاني بديت نشطح مع الناس ونديرو la fête et tout mardi gras، كاع الناس ب les masques هذوك les loups et tout ça. ومن بعد في الليل تلاقيت مع وحده هكذا كنا bien sympathisé ensemble. ومن بعد في الليل الناس كاع من يبداو ينحيو les masques تاعهم. ومن بعد الطفله هذيك شافت فيها قالت لي mais enlève ton masque. شفت فيها قلت لها mais quel masque؟ قالت لي mais قلت لها mais ça c'est à moi, ça c'est pas un masque ça. قلت لها واش بيك حنا في الجزائر، حنا ربي رزقنا كاع ب les masques حنايا، واش بيك؟ قلت لها chez nous en Algérie c'est tous les jours mardi gras. ومن ثماتيك جيت خارج، خليت هذيك وجيت خارج لبرا وجيت رايح dans une boîte de nuit. C'est normal 40 ans de frustration. هلا راني نتمشى هكذا ودخلت dans une boîte de nuit الخلايع. هيا فافا اشو ثوايم تنادم، اشو ثوايم تنادم، اشو ثوايم ايهو. هيا pardon. Alors قعدت تما pendant une heure هكذا، et tout d'un coup شفت وحده، شفت وحده بنت سيدنا عيسى. إيه ليش سيدنا عيسى؟ شفتها قاعدة فوق واحد الكرسي هكذا، غير هي اللي كانت وحدها ثما. Alors بديت نقابرها هكذا مر واحد ال poteau هكذا، بديت أن أدبرها. وبعد ساعتين لما رأيت أن لا ثم أبوها وأمها وخواتها والشرطة الدرك الوطني والقوات العسكرية، قررت أن أ tenter la chance. تاعي. وجيت رايح عندها وقلت لها، قلت لها هل يسمح لك أن تخلينا نديروا هذه رقصة؟ M'accorderiez-vous cette danse؟ رقصة جميلة. Une belle danse. بلا كرازة رجلته. تون؟ اش normal هذه école fondamentale، هذا ما علمتني أنا. Alors رحت عندها وقلت لها salut jolie Candy c'est à Orly que commencent mes vacances à Paris. قبلت باش نشطح معاها et on a attaqué ثما une valse, enfin slow, un slow algérien. باش كون طاض version اش كون طاض. Alors بدينا نشطحو هكذا. Et tout d'un coup قالت لي de quel pays tu es؟ وقلت لها pourquoi؟ Tu veux gâcher la soirée؟ ما قالت لي non mais j'aimerais vraiment le savoir. قلت لها allez devine. هذا اللغز هذا. Allez devine. قلت لها allez devine على خاطر انا موالف يحسبوني الماني. Enfin, الماني du sud, hein. وقالت لي tu es espagnol؟ قلت لها enfin c'est pas très loin. Tu brûles. قالت لي italiano؟ قلت لها no exactamente. قالت لي tu es juif؟ قلت لها enfin c'est des cousins. ما قالت لي non mais vraiment j'aimerais bien le savoir. قلت لها bon tu veux le savoir؟ Tu veux le savoir؟ Tu prends tes responsabilités؟ Eh ben, je vais te le dire. Je suis algérien. أنا غير قلت لها je suis algérien. حسيت السرسور تاع ظهرها تهرهر. سرسور ظهرها تهرهر تهرهر يهرهر. العمود الفقري تاعها تقرقر. طاحت في الارض والعظم الطيوطيو تاعها تهرس والعصعص تاعها طرطق. انا ما فهمت والو. هذه فكرتني فيه à peu près كيما l'histoire تاع صاحبي محمد في الجزائر، كراه الجزائر، هرب من تما راح la Suisse. هو كان في الجزائر، كان نهار دخل العسكر le sergent-chef قال له واش تخدم نتايا؟ قال له je suis ingénieur في les barrages. قال له ben انت بلاصتك direct في les barrages de police هذوك برا في طريق العسكر، puisque spécialisé في les barrages راك لقيتها. ضرب عامين ثم في les barrages de nuit تاع العسكر، ومن بعد نهار خلاص العسكر تاعو خاف من les faux barrages، il s'est barré. من بعد ما ثم الجزائر راح la Suisse. Déjà نهار لحق la Suisse غير هبط في l'avion، خرج في l'aéroport، il est allé demander un renseignement à une hôtesse, une Suissesse. Alors قالت لها c'est pour la sortie par où؟ قالت له alors هذيك l'hôtesse حكمت له يدو منا، على بالك زعما l'habitude هما هنايا يشدو منا، هو واحد داتو هكذا باش توري له، والاخر قال لك ايه والله غير حكمه يا ابا بابا، صافي même pas 5 دقائق راني هنا déjà. والله غير بلاد هايلة هذه يا. Alors دخل تما في la Suisse، قعد 4 سنين تما ولا 3 سنين هو يخدم تما dans une cave au noir، dans le noir، بلا كواغط بلا والو. واحد النهار برك il n'en pouvait plus، كره، خرج من la cave هذه وراح لبرا باش يشوف شوية ي respirer شوية. Alors بدا يرازي واحد الحيط هذاك تاع بولفار تما في جنيف، بدا يرازي الحيوط. Il a fait confiance، هو ضروري يعرف الحيوط مليح، pas de problème. قال له اسمع سيب لك كاش حاجة مليحة سخونة bien، ها c'est-à-dire واحد الحيط يكون شوية qui n'est pas xénophobe، qui n'est pas raciste، يكون سخون شوية و bien d'accord. هيا راه. Alors بدا يرازي تما في les boulevards هذاك، tout d'un coup ظهرو لقى un coin super متختخ هكذاك وتكا ثما، تكا ثما. C'était un endroit stratégique، هو راهم يجوزوا هكذا، الناس يجوزوا هكذا، وهو بدا يريقلي الخزره تاعه، la longitude la latitude pi égale 3 14. هاوي عس تما، هاوي عس، هاوي عس، هاوي ريقلي. Et tout d'un coup جات وحده une Suissesse، ريكتي ريك plutôt هكذا، ريكتي ريك. تاع ريكاتيك، هو ويريكلي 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 ريكاتيك، غير دخلت في ال champ de vision تاعو le viseur هذاك ويعطيها بخزر. على بالكم حنايا même الخزره تاعنا خامجه، حنا les Algériens باب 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 الحيوط نتقبوها بالخزره هكذا. ايه ما شفتوش انا في المترو كاع الناس تلقاهم واحد يجيب كلب يلعب مع الاخر، يقرا، واحد يلعب جيتاره، غير تاوعنا الليل. On en veut à tout le monde d'abord. وش بين ما هذا ويلعب في الجيتار هنا الوالدين؟ غير يحبس المترو هذاك، تحل الباب، يجوز واحد نهار. Alors هو كما قلت لكم غير جاز الطفلة هذيك عطاها بخزره، قارصها هنا وطاحت. هي غير طاحت هو نقز هب ويحكمها في la position هذيك تاع جيمس دين dans La Fureur de vivre. تعرفوا ال principe. Bon normalement الطفلة هذيك راهي هنايا، ها راهي هنايا، bon elle est là نسيت c'est une Suissesse. رك لوحة، هما عندهم غير البقر تاعهم qui sont généreux، ماشي كيما حنا في الجزائر عندنا البقر تاعنا اللوحات، mais nos femmes sont généreuses. حرامات. Alors donc اللوحة هذيك la Suisse هذيك هنا، donc هو كي طاح هكذا normalement dans une situation normale تقول لها ça va ça va، هو دار كيما جيمس دين ça va ça va. ايه c'est normal على خاطر la caméra راهي هنا، il faut regarder la caméra. واش راح له في الطفلة هذيك؟ Pas problème. Alors في la position تعرفوا علاش؟ هو ما كانش تما la caméra، mais حنا les Algériens وين نروحو كاينين كاميرا تتبع فينا. على خاطر tout ce qu'on fait on fait pour les autres. Alors الاخر محمد حاكم الطفلة هذيك هنا ويقول في راسو يا يما لو كان شافوني صحابي تاع باب الوادي هكذايا. يما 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 يما. ومن بعد رفد هذيك الطفلة هكذا، هي elle a repris connaissance، هو il a profité il a fait connaissance، ولاو يتلاقاو plusieurs fois، كل يوم يتلاقاو sur le lac Léman، يروحوا يحوسوا تما et tout ça، et petit à petit ولاو يتحبوا. Ils commençaient à s'aimer. C'est beau, hein? C'est vrai. والله غير مليح l'amour هذا، والله غير مليح. كاع الدنيا كاملة الناس كاع يحبوا l'amour، غير حنا العرب اللي نكرهوا l'amour هذا. مانيش عارف علاه. حنا partout normalement c'est un grand événement l'amour. حنا par exemple طفله تجي عند باباها وتقولها وتقول له بابا والله غير ça y est je suis tombée amoureuse راني نحب واحد. اشو هنا دنيا ماما. هلا ماما بابا نادم بابا يناديني وين كاين يناديني. C'est vrai حنا les Algériens خصنا شوية un peu de tendresse un peu d'amour ونوليو متشختشخين نوليو extraordinaires. والله غير صح. Et c'est parce qu'il n'y a pas d'amour que تلقى الناس في الجزائر عندنا في البلاد partout في البلاد تلقى نهار كامل الناس تلقاهم كاع تعيطوا تعيطوا تعال تعال واش لاباس ça va ça va وانتم ça va شنو ça va ça va ça va الحمد لله ça va. واش من لاباس خويا؟ واش كاين واش من لاباس؟ تاكل بسباس وتقول لاباس خلينا بابا. انا نقول لك ça va. راني متحت، راني مهبط، راني مليح. سالي راني مليح، شوي وش بيه؟ Eh ben كي تلقاهم هكذاك، لو كان ترمي لهم un petit peu d'amour هكذا، eh ben كاع يوليو كازوز. C'est vrai، سيليكتو يوليو. هذا ما خصنا، c'est tout. Alors قلت لكم محمد مع الطفلة هذيك ils commençaient à s'aimer، ils se sont aimés، ils ont décidé de se marier باش يتزوجوا في زوج فيهم. واحد النهار برك الطفلة هذيك راحت عند باباها وقالت له: oh papa، oh papa، tu sais، oh je suis tombée amoureuse، tu sais، oh je vais me marier papa، oh si tu le vois comme il est beau، oh comme il est beau mon papa، si tu le vois، il est tout petit comme ça comme ça. Et en plus de ça, il est bronzé en plein hiver. Et en plus, il met un truc ici, ça sent bon. Oh! Alors, بابا قالها: eh ben, c'est bien ma fille. Et comment s'appelle l'heureux élu? L'hurluberlu. Oh, papa, si tu vois, tu sais, il a un joli nom. Il s'appelle moi. Il s'appelle moi. Il s'appelle Mohamed. Mohamed. وبابا شاف قال: quoi؟ محمد؟ عباس المدني، خميني، رجل سلمان رشدي. Ah, jamais de la vie, ma fille, jamais. Jamais. Épouser un musulman, ce n'est pas très catholique. Mais papa! Bon, ma fille, je veux bien, écoute. Eu égard à ton âge, 48 ans, je veux bien qu'il t'épouse, mais à une seule condition, qu'il devienne chrétien. الطفلة هذيك راحت عند محمد وقالت له: محمد، tu sais، mon papa il veut bien que tu m'épouses، mais à condition que tu deviennes chrétien. Alors قال: quoi؟ Hop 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 oh hop، شوف، non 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 non، hop، tout mais pas ça، oh انا نولي لا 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 لا، انا نولي لا، انا نخدع محمد رسول الله؟ انا وعمر بن الخطاب والصحابة وعلي وعمر بن الخطاب hop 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 hop، attention. هو غير قال هكذا، tout d'un coup il s'est rappelé، تفكر باب الواد، باب الواد، les problèmes تاع السكنة تما في الجزائر. كان عنده، كان يسكن في حوايجو. عنده un F1 F1. ما يقدرش même pas يديميناج. هو تفكر les problèmes textuels، تفكر l'ennui، les barrages، les faux barrages، les vrais barrages، les semi-faux vrais barrages et les vrais, vrais faux semi. Simili, simili, semi, vrai faux. هو شاف فيها قال لها qu'est-ce que tu m'as dit؟ Si je veux devenir chrétien؟ Oui. Oui. J'ai déjà fait pire que ça. Déjà 10 ans j'étais bouddhiste, كنت تهضر معايا لا pas de problème. Alors قبل يولي chrétien et le dimanche d'après il s'est retrouvé à l'église pour le baptême. لبس هذيك اللبسه، لبسوا له هذيك الكاساكا بيضة هذيك، داروا له هذيك العراقية تاعهم، دخل داخل l'église، راح قعد dans un coin هكذا. Déjà جا قبل ما يدير ال baptême هذاك جا عنده واحد ال curé باش يدير عليه une petite enquête. غير جا عنده قال له mon fils tu as péché. لا pêche. عييت نضرب في باب الواد les crochets carrés les mérous سردين الحوت طول حياتي la pêche. تهضر معايا؟ Bien sûr je pêche beaucoup. Oui je pêche. Je pêche. نموت على الصيادة انايا. اكزير crochet noir. Alors قالوا tu as pêché beaucoup. قالوا بزاف حياتي كامل غير الصيادة. واش بك؟ من بعد قعد هكذا la musique هذاك l'orgue le chœur تما les petits anges هذوك طايرين في السما رايحين في السما. كاين même un petit Jésus صغير هكذا رفد واحد قرعه تاع شراب سرقها ال curé هرب بها هكذا منا. وال curé هذاك le grand curé نتاع la cathédrale de Genève جاي من الفوق من ال tabernacle هذاك يتمشى عند محمد. Au nom du Père, au nom du Père, du Fils. محمد قالوا le Fils, le Fils. Et du Saint-Esprit. Amen. Ad Padre Dominus Sanctus, Sanctus Spiritus, Calitus. Espèce de petit minus. هاو يتمشى هكذا هو يقول ad Patrem Dominum Sanctus Spiritus. ومحمد قاعد هكذا يستناه وقال له في راسو ان شاء الله يحكمك ال typhus. ويكرازيك البوس وتقعد فوق الكاكتوس عريانوس يا ولد الحراموس. على الاخر ويكمل ad Patrem Dominum Sanctus Spiritus. ومحمد tout d'un coup بدا يسمع هذيك الصلاة، بدا يسمع la musique هذاك les orgues والبرد هذاك نتاع la cathédrale. Tout d'un coup يركب فيه الخوف ولا يقول في راسو ما واش جابني لهنايا يا ربي، واش درت اليوم يا ربي. ما خدعت محمد رسول الله. Alors الشيطان هذاك اللي عنده هنا، على بالكم احنا عندنا الشيطان هنا يا un ange هنا. Alors الشيطان هذاك يقول له mais non c'est rien مليحه ديرها bien. مليح واللي chrétien ضرب الحلو في البيره وشراب خليك هاي قاعد لي هكذا غير بالشربه ولا غير الماء c'est bon. محمد. خزر l'ange هذاك، l'ange هذاك رقد، كان راقد. C'est pour ça تهردت علينا احنا في الجزائر، على خاطر les anges نتاعنا ديما راقدين. C'est vrai.